Ve Nazım Hikmet hapse düşer malum. Nazım Hikmet'in hapse girdiğini öğrenen Necip Fazıl ziyaretine gider. Bakın bu kadar zıt olan insanlar böyle bir zarafet, böyle bir ne derler asalet gösterebiliyorlar. Necip Fazıl Nazım Hikmet'in ziyaretine geldiğini duyan Nazım Hikmet koşar boynuna sarılır hapishanede ve nükteyi savurur. Hoş geldin ey meleklerin hocası. Necip Fazıl'a böyledir. Malumdur meleklerin hocası kim? İblis. Necip Fazıl altta kalır mı? Hoş bulduk ey Asiye'nin kocası diye cevap verir. Asiye'nin kocası da Firavun'dur. Kelimelerle böyle oynayan bir adam. Biz büyük sanatkarları uzaktan sevebiliriz. Yakınlarına yaklaşılmaz, dikenlidirler onlar. Necip Fazıl da bunlardan biridir. Edebiyatımızda pek çok şair, sanatkar birbiriyle geçimsizlik halinde olmuştur. Ama bu geçimsizliğin kültürümüze ve edebiyatımıza çok faydası olmuş. Dili tutuluyor. Benzerini Necip Fazıl'ın Es-Selam isimli eserinde gördük. Bu kadar usta bir şair Allah Resulüne gelince kelime bulamıyor. Yalpalıyor, tökezliyor. Necip Fazıl'da böyle bir hal var. Naatler bahsinde bir tuhaf tespitim daha olmuştur. Pek çok divan şairi peygamberimize şiir yazmış. Naat ya hatta gelenektir. Bir divanda naat olmazsa olmaz. Ancak şair Baki yazmamış. Baki. Çünkü çok büyük bir din alimidir Baki. O kadar usta bir şair nasıl naat yazmaz? Yazmamış edepten. Yazmamak da ayrı bir şey.